boventau Ekekela nkoko mosa jenrota Evana dile joletse Hatile boventau Ekekela nkoko mosa jenrota Evana dile joletse Jese fuku fuku Kwetela nete kuhisa na masitwa Wafa wafa Iwete sewaye mfagane Roete jetrotete Bana jese fuku fuku Kwetela nete kuhisa na masitwa Wafa wafa Iwete sewaye mfagane Roete jetrotete Ikwele nditabane Evana leale bona Kele kunu Kunale bashana waishu Jabatarona Nifele zifuku Haikatatwa Nifele matwale ano Ikwele nditabane Evana leale bona Ajishoro kwe Nituamela mize Fele Kikenda Asewai Kiatasa Kele kunu Kunale bashana waishu Jabatarona Nifele zifuku Haikatatwa Nifele matwale ano Yeseka jepela amona tena Jemoralo Yesikire jendona Yeseka jepela amona tena Jemoralo Yesikire jendona Makalan Tahote Palova Takala Polo Hava Siasa Hisibitwa Direne Kaika Wolomo Kata Sehova Jweta Huma Makama whatever it is to write the tabula tabe Monhamuana Wamana Wapuma Hosha Mafifi Oge Simona Wabo Mosula Udimu Ara Tereba Hati Periba Comet Udimun Sekera How Taita Kanafantem Musibuya Hola Chana Tababu Sibuma Shela Akwedi fofadi kopolo tidi nala ya ngole ngwi tsaka o hlaba tsuenyana ntse thalla ba taulong tsa digane le khobantwa ba khoba ba khutlele wa seteneri ya phirima ge tata ga barata kala o sasa a ke se ka tsa tsuenyana go bala tse ding di go betsi e be ntse ke ta mango ko sane pula yana ke ta holaneng le sikire ke lona ho phela jalo ka nna o ba ki tshalla monono wa pelori gane tselete ke mona kala di wa ke bolela ho nna Edita ma khosha di tshedetse polanteng ya lebula le kakadi gane ba khosha ithekisetsa mogumba nna mana ba e swa ba balata ba balia ba re bona ba tshaba o kotwa ka dithunya ba taunle ka ge betla tsaila etsa tsele thabile hakale khosha le la matha le khoyetsa thaetsela bana lo jana be ka setala o le hobe ho ba phapele ho bo ho thunya di khaulela batho maphiro a ke swa ka ke etsa masia sia ne mathoka le belo e ntse ke ka senanse ka tsamma ya tele Malona ba le teta ba ukwa go le ba palla le tsale le tala di kana le tsawela budibeng Itoke sitse podina ka sigala ntwa tlhaba o feta khwadibe ke se khompe ba ke tsamae ke hotla mo ke ratang ke sabila ke khutla khapeta bo hoda ka ntela ho tswa gotane nna ke lo banana ke nnete me ha se finyala tsele hodimong e ke nnete ba fitile bo mogana go botsa di atla pana le benya Wa thunya samana sa se tsokoma koma di makhokwane ke go kila se tlhake le wa tatengo le le fuberu se puda ke hatile fela ka ga thota tamae khapeta ha ona le khapeta la ke la ka le bona ka peraka ibile ba nketse satane mpo ba dia bolo siwa kana le mo shabata sa la fatse weekend tsa mo ka o solla wa tama ratang o thijo bala ke thapelo ha ke le sa du re khanya ha ke re khanya o le fifi
Bodiata ba pagakile tonno go ntsa le godimo ba tshaba o tshela jo gotane ba tsa ba ke be ba tshela bona ba soka ba bona sofoni ya ngwana wa magesala golokwe ke la ba ka maphaphatsa le heta diata ka podi ka thula ka ge sofoni ya ke tla o gomelana ke mo file ka ge ke go ba di o mo tsala fatseng ke tla mo ataka 19 ke a thapetsa mo di a putala la jalo ka po ya le bollo e gang hai wala bona ke mang le mang a ke tla go e fotola sa phaka mo ke tla phutiela le ke ya ho kai ke la thalana maetala ka hanong ka po hana ho inya ke sa le ke ba le sa fole mothong ba mosadi tsoba khwadi ka mpatsitsinya ka makwanyane ha ba ke politiki ke a moetse thapelo tsa tse di entseng ke di ananetse ke pitsitsana tsa tshwanta mapone sa le ba ka tsetsana tsa tshwanta maswalo ko bona ya motho tse ha di sa zompha muso mo thato mo ka se go thuntse wa tsamea ho busa motho ana le sefofane ka gona jala se tama se fofana ka hwetsa mona ha se maboloka ma le se ntse training ya thata ya ho kwatlisa se sole go ka se ba thata ho tse tlhabeta le vivile le ganyeng go tswa ha iyo makati a gaman ngata hata buta phashe makama boloka asala khale mona ke toka le maboloka e mpotsa wena ho etsa hala ke maboloka nna ke soka ke o kopanya le masite le tlosi ya monya ke mono ntse le thutensa tlhaba sa maboloka ha ona le kala la se fatele ka balane ya mohlana wa 20 o motho jala ka wana ngwana mmalei ke le ntse pata sa papano ma khisa ka ke di masite le ka batho ke tshwe ke mantlo ke ba nthala ntse matlatsane le di sa di tse ka marinyane ha so taunga ja ka ne le masite ha ka mogana wa lona hanana ba jana ba so le tshega mampire ka se kwatso ya gapeta ha ona mabitla batho ba tempa kgetso wa tlelle le fubedu wa fa go ba bola ba ka se hloke mo sheka le ke tsala se la tsepe ona tshwele kala la fata sa palama anna supa di thaba di ne di punya ma so ba se di le hlaya di gana ke bona ka ma hotle bona le thotsala tse phuthu ya di gana mona di sa go thema di gotha di bokodi mama hata tshele a tseba ho kuisa di pelo tsa batswa di bo hlokoma di nyane a ja ka nelle masite so mpilo ha pata se toko patile se thotsela bona ho kufela ho so thwe eng kile di etsi tsubalala ya mokuka ya mobe ya mola thela mabitleng le pota khatsi ke hlohlolo sa mophatwa terata makhatsi ke le hadima le pota mo tsena mane a pa ya ntshetswa mohlakeng sigala ntwa kokola di thaba le methapo e fotwa di male fatse petsola di khoshwa mangwape ke sabile ke jwa ditse khabage le nyolo ya le godimo a ntwa tsa modimo ho hona le mokiang ke tla go tla motlhake ka dileng tsena tsotsa tsantsisa ditsentswana o di male fatse ha ke la shao ya ka thatwa ba tshanyana be ke tla sa mmone ntse di buampeng tsa bomma bona wonta tabana ba sia mona di gana ba ntse ba ke tsa mathepe ena ba nna itia ha ba kwalwa ka mosing khathele kana tete di satane go gwalwana bona ba bo fa go seno so se tenne ke antsa ke twa se tshisa ke bone se gwaletse ke a thapa se tla tuka matshosa go tsoswa ke ngamenya kwa ikopantse ka kwalwana o se jaki dia sa fapala ka mahetla weekend tsa jwa ba o tisa di tema thata o tla tshwana le masadi a go tla ntso tjatjala magau o tla ba le setla o ke kitla ke tliswa ka dithoto hotle mona o tshwa ke ntau o tla ba le fokolo di utlwela thoteng ke keletswe ke o fanyona o ha monyake ke go tlela mane maboloka me ke bese le tsamba thoteng ha se ke fetotse kwa tisa di hele o mapoko ba Harina moya pari patale ziditsela Etalaga tapela Aleba ke tole ka tolo ya ufanyewa Yona disata wala difufutuongo Ilukulu tseba hale ba kutetse seba enzantwa Harina moya pari patale ziditsela Etalaga tapela Aleba ke tole ka tolo ya ufanyewa Yona disata wala difufutuongo Ilukulu tseba hale ba kutetse seba enzantwa
ya hlaba ga bontate ya masenenonyana ya hlaba ga bontate ya masenenonyana ya ga bata malesejese Eulandi perurize mafisaje ile kikutile Eulandi perurize mafisaje ile kikutile Adina moe pari patale zizela Talagaza vera Irukulo zewale wakukete sewa ensantwa Adina moe pari patale zizela Talagaza vera Kona risata wera jiko futo wonko Hake se gola ke modupi ke tsholo wa matopotopo ke thabelwa ke dikgagunu batho ba ka taunu phapatsane le nang le monne mabothodi ya hlabosang la ha mohale yana ya fufuletsana ha khalasana ya thiba mehudi ka mahohle ya siga sebopeo ya bantse le kokotsela ka mpeng ho kwata matopotopo dikwata ha ke a tlhogela lerato la lona ke shebile maphathephathe wa phathanya batho patong sephetephete mophethesela o phethesela wa takatso tsa motho fata le betwa ke takatso tsa motho dimela di gwalellana di ata jalo ka moriri wa hlooho ha ke a phumwa hlooho ke tabile moriri ke ntse ke ipotsa ntho e jang moriri wa monna ke mabetse bohale ba pelo e wota ke kakatletse bohloko merero e ke ba le mehopolo ke saretse ke tswa phakwa ke lebaka maoba ke le phethile ha le ngobatse segatisa nyekisa pelo ke efepile lerato ka hlatsa molomo o mobe ha o je dijo o sumutha mabitso a batho ke pakakile menong ho bona ka nna ho ntshana seinong batho ke difatelesetse a ba tshepahale ke ho boswa ka mantswe ho thwe ditlhong di ntlhabe di mpolae ke a hana ke kgojwa ka mahlapa ho thwe ke swabela merero ya ka ha ke dumele ke kgokgothela ka terong kwa sefapanong motlejeng ha e ntse ya hana ke heleletswa khalasana ho thwe nkupetse e mbupetse mpolae ha o kgonahale mohale sekulo ka lekgotho a nkosa ka kitine pinki sa kwetela ha ke utlwisisi taba tsa ba mpe le kgotleng mo ka tsamaya ke kgutlela mareneneng ho motlejwa ba ka se sebe ha sena bodulo a se latswe ke bosibu bo e sa nsumuthe a ntlhafuna ha ke je ke a baba ke baba kgalane a thaba madimo hanje a nyeka fela matsatsi a 20 nguma e mbubura ha ke je ke padile le ka nnete le molokolotse Yeke, wala we ke dijele go tlo theko tsa magumo di bya batha ba khalasana fifale tsa ba khulitsela mogena uma le betsa ka matsa thorega ke tlolla se fito phaka se mule hole a ka la bosa motho le tlabe fatshe kgatele kgawe ke sitata di ke phoka mmane tsa di benya sita mula di phokota o nke thakolla methakatho kala le thaka duwe di noko ka mokana ka ke le mmala o mofume di mabusetsa wa se dumeletsa mohlolo bathong ke thagisa tso kwa fela ha le kwa ya ta seng ha mula e tla ba shanyana ha kwa se kolela ka mathe seng le gumo a ke le duelle nthagisa tsena ba suya ke batla pula e watsana matopotopo ko di se tla metsi khala ka di hlola o tshela magatlanyetso njangamela e seng le soleng le khopo ha ka le dilane ba shemane mo phatong go di tseletse e ba gogotha e ba komela e ba jaka bohane bo ga sa kwatile a be ba ne bo nna nkane a bo phamole a bo kwatule ke tswatsa o nkwana holo o le se so khitsa se maladi wa nyontshang hona di laola botlaida lo mo sitse ba phapi tota khalasana se mena diraletse maseka o matse ke taun le basadi ba efoka ka masokwana o se ke mane moseo o ba dia ka mekgono ke kgenne ba sangana o khala di ntikile ke thotse selo mo monna o tsile ha eno kwana e bola o etumediso o phetana fela ke le jiti le botsoa ha bo sa botsana o khwalla no magato o kwetela le ntheko go bong gumale le ntheko di tshwantshwang ho dutlisa bana masewana ke banna le basanyana ho atala fa ke le hese o kutisana le hlokwa o se dumeletsana le mpong ka bomo
go tsa kwa masewana se bašana ba e somona teng ka nnete le letlhatla mollotse le loko ntona ke family hantla taung kwana ge ba amane ke bone ga go khumama ge kutelana le kokong le ha ile mona le tonne maswa le ha ritla le ba bang kana fante mona teng ha le na go tla ke kwasitse ke shata ka mohlodi wa ka nta ke hana ka gauta le sela lo sa ha le na disipline le hloka shae nke le samane malakabe ha e kwana mogana wa ge batla wa se kana mogana khalasi ta o ya tuma ka mahale fangwa pa ya boguma ha le fela dinyamatsana mo fegong lentsela sa ba patsana maha ga ba ke utlwa mehotaung mogana moletsane wa bobedi moeketsi a ikaditseng bašana ba taung ga ba ata jale ba jana le jale ke pheta hangata le tsa ka masewana ga ona ba loketseng go ja ba bang a kobethase lefosi ka o ferekanya setšhaba magazine le tsetheko ke tobe a sedubelo mafura a lefetlhwa ke a tswaka le moegane ke raganya dikgala ke mane mme ke tlhagisa taung sebedi ke ntšhafatsa tlhaka tsa mofu mogana magudo o tloa mona a se se a ntse makanyane ga e se e tlhatafetse senna ke ka gona nke ke nka ikamoakanwa ke ditobe a di tlola mosina ka ke la dirankwamana ke tsa taung ke kwatola lekala ke tlhogetse mogago o monongo le mokalo ka wa ethiopia fatle sene se le moriti monatega ngwana nthete sediba se neng se kwalola metsi a le monate a moe a bofumane ke tlhokofetse jena ke motlhogetse maofane molekonong o theoa ka legolo la batho dinokwane di le magapo diphakeng a na le tentshepenne di sa tlhoge maboloka di tshaba mantu di tshaba botlhoko di tshaba botsikinyane ka magafing kgolokgolo e gatwa di mekgae lekgolo segobo ya tloba kgwale ke magetleng ya e tabola mokokotlo ya phama e kgwaetse dinala tshiba dieba e ba sebakeng monna ke na le tseba le gana o fola ke taboetswe ke kokola pogo e le gana ke re ke sa tla apesa bašakena mokgasa ko ba thupula mokgasagadi bothata ba ko ba kgomo moenaga mmane kokola kgomo tlhagiswa fase ka bala motho la makatsa ditšhaba mona teng mmuso o nswetsitse namane a poo ke ikwata diphaka ga ke a kgotsofala kgobo ya tlhakalano ka kala le kgoma o batswa tlhoo tsa batho poo e fila gotlhe ya bomawelana modisa poo ga go ba le gore taung mona ga ona moedi mopoa le o disetsa gotlhe o kgodisetsa selemo o soketsa ka bone kgaolwa ke botlama bothata pitseng di sua magapo monna ke na le principale thekenoloji ya mmino a famo ga ke fosa gore ke etse kotswantšha tsa dinala ga a ke a gana o tla dila a tshwaile ga etse nke kebe ka mmitsa ka lebitso bana le ka wela dithuana kgalasana ke gana ka yona ke a kgešela kgagang ka tlhobalola ka kwala ditsela mokgwamphiri wa matsutla a botlhoko golong kgotho ya magetla a lekeke molamong wa gorengwa bobeng bakeng tsa tlhokgwana le magaleng makgasanyetsong kwana tsa hakana tsa go kana mateanyetsong kgotlho e phokala mophato wa bosiru gaeng la bakwa dikwadinyaneng bogwaganakedi mofilibiking wa mofego wa metlhwa re melami o rengwe a betswa ngwana mmamphate kobela e matsong a bašana ba kgalasana ke kwala kgotlho ke go kganedi ya ye bona ba fapanye ye tla hula le wana mogatua wa ka ye bona ba fapanye Daliwe mabana we Daliwe mabana we Daliwe mabana we Etwa ulalewa na mogatua waka Mao wale fate Ye bona ba fapanye
ke tswa hola le wena moratuwa wa ka ke bona ba fapanye Daddy we mabana we Daddy we mabana we Daddy we mabana we Legatwa ke sethala sa ho nyakalatsa pelo le maikutlo ke moo ho kolla thabo le menyaka jakopedi ya pelo ke ho abelana ka yona wa ikgethelwa moratuwa ke ratile thopi ga ga banana bana ga re be so tshwana ngwana bo ya magameng lerato la hae ka mehla ke monagana ke a tlhoka go so tshwana ke ba ka borwa wa Aforika ka matlhong ka mona e batile kwa makgarebe matlho a tšhadika kgakeleditse ka ga sia mogauwana letsa ka ga thaka tsa matlho a gae ngwanelwa ke a mo rata nkwa dimafamo nkare ke namaneng kgeletse lebese ke tšhatwa ke semaele sa gae ga se a ke emegetsi meno a masoi ka ge shiti tsa Dubai ha a shebile kwana ka ge seboga e fogaletse o ntumeletse ke motshware gotlhe mo ke ratang ha ke fitla sefubeng matswele mmona ke ngwaya ditlhoko ke utlwa ke tshaba o tshwara sethunya bokgomošedi ke a diela mofuthi yo fubeng sa gae ke tšheswa ke letlena tlase ya lerato e tlola molomong wa gae ke monanabela ka lenyele ke nyaka letso o nyaka melomo mathe a lerato a konya le tatso monate o sale o nyanyaka motho mokwakotwa kgalasana ke a boulela ke tswa national lesotho ha tate ya moshwashwa dithabeng ke mohlwa ke metse ke letsalwa la mono tlhabeng sa Maboroka ke moga wa tsukutla ke tswa kwenenwe ntse mona ke sa batleng le kwele tlhabeng sa Maboroka sena se ke kopa letlo ke khuma modimo a tshwana ke watwa ka mogana ke kopa o ntshosetse ditshoko tsane di difefo tsa legato ke batla ho eta le ha e ka ba maemo a mabedi ke tla moela ke a tseba ke manyolo ya tla mponesetsa tsela mabana ba ka o palamele letona ke tla palama le lethiadi a tla fofa ka gona re beele watle ne ge lo nka kgwedi tse supileng re le metsing o se kebe wa nka mofa o ke tla gapelela dijo ge ja manna le godimo hantle mo re yanteng ke fatshellane la New Zealand mo senang monwang le legwele ga wa mela fate tsa mankgabi ke o metsi difate tse thunteng dipalesa tse kganyang jalo ka na le ditale godimo mmabana ba ka ga re fitlha le šabe sa fata sa moriti wa tebalo se re bonang gantle gore sena ke sa tsebo ya botle le bobe ke me re tla thola phole re koke ka leeto lena le sa le re le kikitlela go fitlheletse gona jwale mmabana ba ka ga ke tswa fo go nka tšhesedidi dipeke ko tšhepela bophelo o se ka ba mamela magogo a lefatshe a tlaudiela o tlalela o le mong go ba e twadula le sebebe le bosa sefapano ke a o rata ka mogagao o se ka ba ba kgenela o ba jetse gore nna le wena re tswa phudientse talamane mo senang magwele mmabana ba ka ga o letlosa ke selemelang kebe ka ba tla di tlhabile thoteng tsa Maboroka ga ya thepa dikotisi le madumela a tla thekwa ke tlhako tsa dipole teng ga di dwala makwetse e kgwadi kgwaetsegang e kgamadi di gago mo mabetla e gantsha motlhatlha matsebetsebe a lepeletse sefatlhaong ya go sa dinyamatsana e bothakwa e palo dika le megwabadi le mephopodi ya mantswe a batlhanyana ntate ga e phetwe e phetwa ke mago a setlhatlhantsho tlhatlha se tlhotlhoke ya magasi botlhatlhwa bo a itjala a di ga e sa le setlhatlha ntho ena e se le sefate ga ke sane le kena tlasa moriti wa sona o tshanyelwa matlakala fate se moriti o mogolo tau nkgwaša mapipi le kophela tau monoto magobo kgwaphiri bosiu a legotho khitla di a kgellana metlhatlha dinyamatsa mogolwane o dibe kgalo la Maboloka ke kwetse la mawelana ka taunse a gabagaba sebaka ke purumake ke ritlake gagola batho matswalo monotong ka dinakiti ke helwa ke lentswe ke batla o kgobola monate toropo o tswile thankaneng o nkgolotsa ka makgela ke tlotla toronko motho a tshwego mogologobe kgalasana ke tsoa ke fitlha operation e le empe ya melami ya maponesa a the toropo o naketse mmetšhe poneseng sa mogalesuku ke swala letšala gatampe di sekile mosala supi mofufutsi wa thitapo tlhokwa le metshwatsho ya mafura ke matha diphokoko thae ka borante ke e golo e bothanta le mase thabeng ya putswa le kwa gapeng mponkweni tla kgwaetela leina le mmokata sekgwa ketane takalatsa ga ba le tshwase magutla ke tlhaba le toto tlhaba o totomela o follela ga ka o fanya o tlhabela dinonyana moketa
e nngwe ke ena tlhaba o mo mona ya ga mofo ka thabana mogela mosake tlhaba o latsa mokopane e utlwa monate ke ngobetsa magwatana e makutse mekabatsa e mafika a diphokoko thabanang tota selomo ke temoa gore lefika ga le thata ga kalo di tlhomme tlholego mothapo ga dikwakotana o ka kile ba itimakoko di seka mautlwako mabala mmidimiding ya metlotwana ba phura ya mang le mampua phalelang ntho tsena ke matshwabola koma ga o kgaotsekete ga o sa e kgaola di dipaka bo modisi ya letwa bo moedi e pheko dimatlang ge ge o kefekela mokgwabo majaeng letsomojakop mofumente wa dipolopata ga tsa butle wa maboloka ga tshwa se ga tsa o nanyetsa ditsela le hoso mahapa wa seisanona digago mo ditsela di kgetlaneng o petelele mangope matsokasete o gobe tlhwatlhwanetsi etsane mateanyetsong ya gabagaba ya konta ya ikgakanya ya itshema letamo ya e gama ka makoba makgaleng ganano ya panta lethota e kgathwa ka tlhako tsa dipege kwatola dikgige mona o kwetlisa sesole ya dumaduma ke ke ya tshwana le gule mola ka jethejethejethethemeala ka fitlha ka jethema ka sigarantwa nomagwa ke ya bone mokeptene ntse le maboloka le kgalasana lonakgolo ya ntwa tsa megabe kgwaša mafififikala kwepa le motlhwadi wa ntwa dikitikitiki tsa balwai batlhwadi ya dingaka bosiu ya re tisa bofuma a phuana ke ke ya tshwana e tla e fupea ge tladi mmana wa legodimo ke tšhalebe ke phatsale gafe e putswa mokwakwatswa ke gana go tso gona pudia tsa medupu fafatsa mafafatsane a itladileng a di a duma go go ba sefakwa tsaulele ka popo le a tseba dikgetse ya magi ya banna motswadi bothata ba selape a sogauwa sekedidi hala dipoma bathomelwana dikwatwakwatwa mapeta wa tladi a tlapana le sota le monala gabo mogala magudo gonna nkebe ka ga magudo le malatlha ba tswe ba funya gwatwa bola batho ka setlhotlha ba matsibudo gogogwa tsa tladi a tlapana disefa di fetlhelela bothuela mogapedi sefakwa sa dibudete se le leng ka go gontwa moepa sefatsa ga ngwana nthete ka go motswa mogana tsukutlatsa ga kone monna go go bephakwa ditutulana masiba topole madi go budetswe dikgama mahintiri ka ga bole e katile go lla tsiritsiri go lla phakwa tlhabeng sa maboroka ke sebile ke khutla thimoati ya moya tsang difapana tsa dikegake ka go fapana manyalo ya mono a bua sekgwa ke a gaba ka sesotho mosotho a kgotho mfokomelang masenkatake o ntwata e monyama ke bone ga o tšhapanya thupa le lefatshe mentla wa gaga kurubane godimo a tlhokgwane o ge ntwatelwana ntsele gadimo makate o fitlha lefatsheng mona e sentse faka ntwatsela ditswapakeng tsa mabubo le basotho bana ba batho bana ba lwana ba tseka mmala go gena gobaneng ba sa tshwane basotho ba ge jeso moso jalo ka magwa ba batla jeso a motho jalo ka bona wa mamela tata matshwalo Ntwena ke mmomogi batho bana ba ipetsetse Ntwena ke mmomogi batho bana ba ipetsetse e fetile setsetswa go ba sa mogateng a setse maaka ba fagise le phetile tato ya lona e tenkanana ka ntlela go lebitla a setse maaka ba fagise le phetile tato ya lona e tenkanana ka ntlela go lebitla nkeke ka fela matla o kwena nkeke ka fela matla o kwena
ntwena ke mmogi batho bana ba iphetlhetse ke fetile setseiswa go ba sa mogateng ntwena ke mmogi batho bana ba iphetlhetse a se semaka bafagisi le phetile tato ya lona aga mafifi a matswadi pudi a le mmone jwang kobo tšeo madimabe mmuso a lesotho go senthapa mapeletsatsi le tšhaba ga eso maboloka wa pitikiswa setšhaba la ge nthala le ba bophirima kenya nkomo bon6 mogolwane wa ka o sa thuntše go bone letoga ya nna ka metse lefatshe le legodimo networke tšopile lefatsheng fela ntse kgoga metse legodimong maoba mona ke ne ke shebeletse di-status tsa hae o beile modimo le satane modimo ditedi jalo ka banna ka baka gopola puso ntsa pele go sa buisa thomas motswa hae thabane a na le ntatepa ka dithamosisidi thomo nna re terene tla le ntatepa ka dithamosisidi a ge se agisebetswe jale na le re kwa go tla lefeng a sa re kobo di tlhobolwa lesotho o tlhobodisa mošwašwa kobo lesotho le na le ntle le totšha le sale le sotoma go baka modi ha ya kgothokoto di a phama topo tsa ka le tsa ka modi di a tshwana tsa ka modi di na le o tsetolwa masegome ja metalana di sentse di tsetetswe tsa ka di na le o kena lesotho di unyaunyatšhenyane ga e ba le re ke letšano le botsa mahumo o na ithunye mona ka sethunya tlhaka di shebisitse botlhokong a sengaka tšhitšha ke ngwana wa badimo terata o re yana togolwa ga tsentle le tsempe a se ngwana le se ya hapo feterata la o ntsha phakwe ga o kanakelwe khupa dinalo o swa di siema hele palapaleng tšhamana wa bona ge tlamea go gomela mabitleng ntatete gata ke kgauetse ke palesenne tokosela go bašana ba gaeso bašana ba eso ba mputsitse dipotso ba ge makgati ga ka ge kgauetse ke thabisenne le kaodimo maphatwana e ka ba wena o tla ba wa mang a masuntlhwane selo mo thabanang tota monna ha o le toge mono la tlhela matlho maboloka o tobone folagane etso ya nna o kametse taunga e sa le yo o se ka ba wa itshela ka dikgapa o nke sethunya olwane o bapadise monona wa bosupa monna ke ntse ke na le bašana bane ba gagatolodi ba taolong ga bo kgwaša mafifi exhibit le segola sa letlhogo sekgobo legele o le kakata gore le gobe o fetega patsa matsione ke sepadi se ikagansi ka go la ke khita ka setoko diwele temeng ke goba dipedi ke tlosa gongwe ke gana ke fapakanya menwana sebake ke manyageng a ntsebe a tlo ntseba ke dikaleme wa badi a kuajanele se fitwe ke maletse ya keke kgwebele bašanyana ke sepadi se ikagansi ka go la ke khita ka setoko diwele temeng ke goba dipedi ke tlosa gongwe ke gana ke fapakanya menwana sebake ke manyageng a ntsebe a tlo ntseba ke dikaleme wa badi a kuajanele se fitwe ke maletse ya keke kgwebele bašanyana ka golla diro tamalepake yaka a eso ke mabolo ba mafika masoana tšotšia e tshwanela ke ntweng malwenye le sa le kgakana le tšago ya mabona le tapoka le tenten komamanisa e ba le fela le le babule ka golla diro tamalepake yaka a eso ke mabolo ba mafika masoana
ba kenteng Madwenye Le sale kakala le chago ya mabona le tapoka Le temta kumaganta Vale fala le babuli Yese pari zeikaransi Karula jekita kasetwa kwa diwele temeng Yehova di peri ke hana ke papa ke hana na sebaje Ke manya renga ntsebe atontseba Fikale me wa bari ya bua ka go ya tsheke kanele se fitwa ke makatsi Yese pari zeikaransi Karula jekita kasetwa kwa diwele temeng Yehova di peri ke hana ke hana ke papa ke hana sebaje Ke manya renga ntsebe atontseba Fikale me wa bari ya bua ka go ya tsheke kanele se fitwa ke khobele ba shanyana Akula ndiru tamale pakiaka Magati ke thake kwa itse thukwa bo go kwanele a finye mona ke shagalang banna ka yona ka di mase tlaba mola o kinke tsona matsonke tseba ha ke na pale ha ke fosa ka le tharo aka ga mititsa me phatwa ke le fide ka ga le tsoho upena ke entseng rata le le pide na isale ke hora ke tseba di ga kwa tisa di kwatana heng ha utelle le sotho ho tshwana fela Kolo nete misa di go bethabana magana itsesetsa so tsaona di hamatsala di sa tlangwa mochana no e solonyolo wa go botlantsa ge se agise betswa taung se sinetswa ke goba ba shama fifi a pere kwa panele mabolo ka ntsa ge ke le shipila le haela hai ke khobo shiane a ha ke mafitso go tšhintšha ka tsona taung ala o besitse wa tuka mollo thabi Kanya pa e kwatile a thaba sa mabolo ka e kwatile a no ka di kgetlane a e kwatile le tla e bona ka o tsosa megodi e uputsa magwele phamisa ditshokotsane godimo le ba le goto ya thamola molala a latlhela tlhoma kgaleng setopwe se hudi a mama kwa e ditsheng tsa mephato ya getele ya latlhela tlhobo tshabela bophiri mabogwa le leboya jalo ka seboko sena sa bokone se supang gotlhe mo segatang Mafika maswana tshitshidi ya tshwanela ha ke phenywe mahafi mona ke ntweng wa mmamela tlatla matholo ha ke khotsa tshireletso wa khela thebeka pelaka ha ke ga di hlajwa wa khela le gumo le tsolla ka jwale ke a tlamya o hlaba ke tsitsepela ke nyekeletsa ho ya pelong gumo la tabola batho meswang ke o jwetsa nnete moga wa ntate koko ka pola inama ga nna fofona la kela botlhano ke utlwa ho thuhula le mona Ajena tola, ajena khuta, ho tota bolo ba o ga masedi. Ajotetse unketse tsa tsona. Jehova wa ka. Ejabula ki weletsa ki hobisa bowa. Ajena tola, ajena khuta, ho tota bolo ba o ga masedi. Ajotetse unketse tsa tsona. Jehova wa ka. Ejabula ki weletsa ki hobisa bowa. Ajena tola, ajena khuta, ho tota bolo ba o ga masedi. Ajotetse unketse tsa tsona. Jehova wa ka. Ejabula ki weletsa ki hobisa bowa. Walalela, walalela, Jehova wa makhota. Walalela, walalela, Jehova wa makhota.
ke na thola ke na khutsa ho tota boholo bao ga masedi Jehova wa ka ke na thola ke na khutsa ho tota boholo bao ga masedi Jehova wa ka ke na thola ke na khutsa ho tota boholo bao ga masedi Jehova wa ka Heloi la masabaka thane modimo wa kana ebe ke ka nnete o ntwelletse mahlomoleng ke a lokela go khumama ka matolo ke wa toga ke hweletse ho wena ya matla ohle o tseba Taung kwana molato teng tupudi tsa kwa di le mobung batho ba bolaetse masewana Taung ho na le ba ikemiseditseng ho leka modimo ba kgama le diabolosi satane o phela ka bopeo tsa bona ha ba itemowe ntho tsena ke ba hetene ha ba tsebe modimo itshwareletse ka thapelo khalasana bongata bona bo tshepile mobiana ke bone ba fasitse marapo diphakeng nna ke ngwana modumedi ke ngwana go sa di heso kwala ka thapelo monyako ke hodisitswe ke bomme ba seaparo khalasana ha eso ke reka ka ga motse ba galata fa efe kgaolo ya bohlano temane a pele ya mantokolohong yeo ke ga se a le lokolletseng yona mme le tele se ke la boela la ba jwa jokong ya bokgoba ho rialo moga motho ha phethela taba tsa hae ke kwaela buka ke kgutlela sekgweng le ha diradi lwana di tswile molota tlhaselo tsa mesa ha di fele thomo di phethwa ke barumuwa o hlokalonya batiti di tjabola ke thomo polaong tsa batho mona teng ka nnete re tsekiswa boleng ke a hlapanya empa ha ona taba makhatsi ke tla khumama ka lengwele ke a togo Jehova thebe a ka seikokotlelo sa ka kganya ya ka khobošiane a ka go lapala ka le bang ratang ha ke na tšwella o tlotla morena batho beo ke ba ratang malofa ba kgomoša batho be ke phelang le bona ka ga dikgwa nkeke be ka tšwella o tlotla batho ke goletse ka tiba molele wa ga phirima boloka batho ba eso ke bana ba fihla kgang ha e le teng le thulana ka ditlho o supisana mabaka le sedumele le diabolosi a kena pakeng tsa lona ba Taung hana matla satane empa kgolo go thea fela ka